Babeluvuyo ngethuba abanini-zabelo bewongwa kumsitho we-Growing Asset Investment Group emva kokuvuna ebebekulima. Bathi ubomi babo buthe batshintsha emva kokuthatha isigqibo sokuthenga izabelo. Bathi ngoku abasenazingxaki zemali. Oko ndithe ndaqala ke ungena kule into yase-JSE Growing Asset, ubomi bam buye batshintsha ngoba into eyenzekayo sifumana i-profit share returns each and every 3 months. So ubomi bam butshintshile, ndiyakwazi ukubhatala amatyala, noko izinto ngoku asafani nakuqala nasendlini ngokunjani. Ndiqale nge-29th kaFebruary. Ikota yam yokuqala yayi-20th kaMeyi. Eyesibini yayi ka-Agasti. Ke mos ndinenkukhu enye i-5,000. Yandizalela i-2,700 and something. Andiliphethanga ke into. Then neyesibini khange ibe less kwi-2,000. Into emnandi yoba amaqanda enkukhu yam ndiwathatha ndiwabeka phaa kuba ndifuna kulo nyaka ndihambe ngevumvam yam. Lo msitho ibingengowokuwonga abanini-zabelo kuphela kodwa nokufundisa uluntu ngokuthenga izabelo. Abazimasi bathi bafunde lukhulu yaye nabo baza kungena ekhondweni lokuthenga izabelo. First thing that benikade ndiyiva njengabantu lento ka growing lando ka investment ne. So but ke namhlanje ndasithathela ithuba bamandize apha ndizozivela. So ekuziveleni kwam kule presentation namhlanje ndiye ndafunda into eyi-1 but that bano imali, it doesn't mean that for you to get money you have to go to work or you have to ubile. So imali yakho you can invest it and ukusebenzele and then to get profits out of your money. Because I've been a victim of loans to go to loan money in the banks. So but now I learned that the money that I have, it can I can pay amachala, I can pay my bond, I can also buy my own house with the money that I'm making out of this investment. I didn't know that there's this place. I just know the sun and I tell myself I'll be here today. And it's very interesting in the investment in but I'm very, very pleased in the information and the namhlanje. Unozakuzaku wecandelo lotyalo-mali kweli qumrhu uPhumelele Nono uthi kubalulekile ukuba abantu bayazi ukuba ukuthenga izabelo kungatshintsha ubomi babo yaye nabani na angazithenga. Okokuqala ibaluleke kakhulu into yokuba nazo i-shares kuba ingomso ungalazi uba liza kuphethela ntoni, because remember when you have shares it's whereby you have another investment that can help you during the difficult times. One of the most problems esinazo abantu bethu, they spend money more than they invest. So it is very important in one of your plans that you must have invest, buy the shares so that at least ubomi bakho bungakwazi uncedakala. Unono uthi ukuthenga izabelo kuxabisa kakhulu kodwa umvuzo mkhulu. Today we launch a program where you can buy shares nge-100 rand. Ngokuba uyimember yethu nge-100 rand, umntana wakho singakwazi umse university. Simfundise singu-growing asset, provided if we are iyazimita i-criteria, because remember we don't want to invest kubantu abazawusidisappointa bafeyile kwi-tertiary level. I-Growing Asset Investment Group ithi iza kuthi gqolo ukufundisa uluntu ngendlela zokwenza imali. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguzanele Bhokhwana eBoardwalk eGqeberha.